Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi, wa bẹdẹ nẹ o. Wa bẹdẹ nẹ, wa bọ owiẹ. Vbe ẹvbo ne uwa ye, wa bọ avan, vbe ẹvbo ne uwa ye, wa bọ ota, vbe ẹvbo ne uwa ye. Wa hia bọ khian o, wa gia do tota na do tọ ọghe Ẹdo. Ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo a ye na. Ibude ọghe Ogie Ohọn Osa. Emwikemwi ne Osanobua ho ne ọ vbe rhie ma ima, ne ọ vbe tama ima, ne ọ ya ru ibude ẹghẹ mwa agbọn. Ẹhẹn. Ẹre nọ o, wa hia la rre o, wa mu agha ne baba ya ru ota. Wa mu agha ne iye ya tota. Mẹ ya fẹ tota ne ima da ehọ. Ẹhẹn, wa bọ khian o. De wa hia ma, ne I nẹ ẹmwẹ owa ne I vbe nẹ ẹmwẹ odẹ. Deghẹ wa hia ma, egbe rran wa. Etẹn ni ikpia, etẹn ni ikhuo, deghẹ egbe rran wa. Emọ vbo de iran ma, emọ kevbe amwẹ, deghẹ iran ma. Ẹhẹn, ọkpọgbọn na la na, ghẹ ye emwi hia vbe de fiọ ne uwa. Ẹhẹn, de uwa ma, de odẹ ma. Akpọnmwẹ Osanobua, de emwi hia ma, egbe rran wa. Ẹhẹn, erriọ nọ o. Wa gia rhie erhunmwu ne Ogie Osa na ya suẹn o. Vbene erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ne ọ yan mwa Osanobua. Wẹ sẹ ye ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Wẹ ọ ru uhunmwu ima kpaegbe owiẹ na, wẹ sẹ. Emwi hia vbe ma ke na gbe okpo na hẹn, wẹ sẹ. U yọ wẹ ukpọnmwẹ wẹ, emwa kevbe emwa gha rrọọ ne ọ gualọ iyobọ ruẹ, Osa ne erha mwa. Ma emwi iran nian miẹn iyobọ ruẹ o. Emwa ne egbe ma rran so rrọọ, katekate ẹmwẹ COVID ne ọ rre, ọ ma he fo, lahọ wo ne u miẹn ivbi uwẹ fan o. Ẹ gie ivbi uwẹ ghi ye uhunmwu khiọ ee. Lahọ ne u miẹn ivbi uwẹ fan o. Vbene a he khọn rẹn sẹ ukhunmwu rẹn ne a he miẹn owẹ sẹ o. Ne ọ ma he ru sẹ Osanobua. Miẹn agbọn fan o, ne agbọn na ghẹ fuan ye obọ. Ogodua ne ogie, wẹ ọkpa mwẹ ẹtin mwẹ vbe hia. Ma vbe si koko, ma nẹ do, ma vbe tọ ghi ma. Ibude nọ o, obọ wẹ ibude kere, wẹ ne ọ yan ẹwaẹn, wẹ ne ọ yan ẹtin, kevbe iro, iro ọghe agbọn. Lahọ wo rhie ẹtin ima ne ima iyobọ ma, ne ima ya tae vbene u gualọ yi. Emwa ya vẹ ne ọ rre ẹre na, ne iran vbe miẹn emwi ne iran ya yan agbọn. Ẹ gie iran gba okhuo kan vbọ. Erriọ vbe nọ ne ima ne ọ vbe ruẹ na, baba, lahọ ne u fiangbe iwinna ruẹn. Ẹdẹ hia fẹ ma ya ga ruẹ, sufo mwẹ. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Isẹ, wa hia la rre o, iran ma rere. Ẹdo ya vbo, arhunmwu eva kẹkan ọre tota ye uyẹn egbe evba ni. Ẹhẹn. Ẹghẹ, it is time for our pastoral counseling. This is our pastoral counseling hour. I want to welcome all people to come to our pastoral counseling hour. We thank God for another day. All men and women, please take your seat. And those who have telephone, invite somebody to come for our pastoral counseling. Ẹghẹ ibude ọghe Ogie Ohẹn ẹre na khin o. Uzọla uzọla ma ya ruẹ. Ibude ne ọ kue obọ Osanobua rre. Ibude ne a rhie ne ivbi Osanobua ne iran vbe ya gha yan agbọn, ne iran vbe ya gha wan vbe agbọn. Osanobua yan ẹghẹ, Osanobua yan ẹwaẹn, Osanobua yan ibude. Ẹhẹn, Osanobua ne ọ gie ima ne ima o. Ẹdo ma ya tae, ma vbe ye ebo tae. Rhunmwuda ivbi ima ne hẹn Ẹdo. Kevbe ivbi Ẹdo ne gua wa zẹ Ẹdo. Ma vbe ye ebo tae. Ẹhẹn, wa gia tota na da ehọ o. Sẹ hia, wa vbe tie ọse, tie etẹn, wa ba egbe, wẹ ne iran gha dee. Ẹhẹn, etima ne ọ ghi rre, Glory Iyamu, ko ye ọbokhian o, Osa ya ba wẹ, Osa fiangbe o. We will start because this is God's work. We will start with God's word for today. God's word for today. It is found in 1 Corinthians chapter 10, verse 31. 1 Corinthians 10:31. The Bible says, so whether you eat or drink, whatever you do, do it all for the glory of God. Look at it carefully. The Bible says in 1 Corinthians 10:31, so whatever you eat or drink, whatever you do, do it all for the glory of God. The Bible says whatever we do, whether we eat or drink, we should do it for the glory of God. So we are not the owner of ourselves. Our lives are in the hands of God. So what we eat and what we drink, they matter to God. We should do them to the glory of God. Okay? That's what the Bible tells us today. Today we are going to talk about what we eat and what we drink. Okay? While we talk about what we eat and what we drink, we should have this in mind, that whatever we eat or drink, we are going to do it to the glory of God. Amen. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, iruẹmwi ọghe ẹre na. Rhunmwuda ọna, deghẹ te u rhie evbare ra te u da ayọn, emwikemwi ne u rhirhi gha ru, wẹ ru ẹre ye uyi Osanobua. Ebe ne ọ wanrẹn na, ọ rre ebe Corinthians ne okaro, uhunmwu egbe, ovbi ọkpa yan gban. Wa họn emwi ne ọ tae. Ọnii iruẹmwi ọghe ẹdẹ na na. Rhunmwuda ọna, deghẹ te u rhie evbare ra te u da ayọn, emwikemwi ne u rhirhi gha ru, wẹ ru ẹre ye uyi Osanobua. Emwikemwi ne u rhirhi gha ru, te u rhie evbare o, te u da ayọn o, u ghi ru ẹre ye uyi ọghe Osanobua. Rhunmwuda vbo, ma ma yan egbe ima, ẹ i ma ye egbe ima ye agbọn na, Osanobua ye ima. Osanobua ọre ọ yan ima. Rhunmwuda ọnii, ma rhie evbare, ma da ayọn, ma ghi ru ẹre ye uyi ọghe Osanobua. Rhunmwuda rẹn ọ yan egbe ima. Evbare kevbe ayọn, vbọzẹ irẹn vbe ya kan Osanobua hẹ? Evbare kevbe ayọn ne ima re ma da, ọ vbe kan Osanobua. Rhunmwuda agbọn na ne ima lo, Osa yan rẹn. Osa yan rẹn. Ma emwa sẹ ne a ya rhie emwikemwi zighi zighi zighi, a na ya de emwikemwi ayọn nọ o zighi zighi zighi. Rhunmwuda egbe ne a rriọ yi, Osanobua ma rẹn, ọ mwẹ vbene ọ ya ma egbe na hẹ. Rhunmwuda ọnii, a i ye uyi kevbe ọghe ọghọ Osanobua ya ru emwikemwi ne a ru, ya sẹ egbe evbare kevbe ayọn ne a da. Okay. Our today's topic for today is diet and nutrition. Our topic for today is diet and nutrition. Emwi ne ima gha kan ẹre na. Today, diet and nutrition. Diet and nutrition. We will discuss what diet means. We will discuss what nutrition means. These are the issues that concern our lives. That is why we take it seriously to do our pastoral counseling regarding what we eat and what we drink, because they affect us as human beings. We are made in the image of God. We human beings were a serious divine mechanism. The way we are made, we are not robots, we are not wood, we are not iron. We are made to be alive. We are made to be able to understand. We are made to be able to learn. Our whole body from head to toe is a serious divine mechanism. There is a way that God molded us when He created us. The head is not the hand. The hand is not the mouth. The mouth is not the legs. They are all different parts of the body, and they all conduct different functions. As we sit here and as you sit there, a lot of things are going on in our body that we cannot see with our naked eyes. So this body that God gave to us, it needs some special maintenance. It needs some special attention. Unfortunately, many people don't know. Because they don't know, they just eat whatever they like. Because they don't know, they drink whatever they like. Because they don't know, they smoke whatever they like. And the experience of human beings shows that some of these things people eat, some of the things people drink, and what they smoke, they are detrimental to the physical metabolism, to the physical human being. They are destructive, or they make things go out of proportion. They make things go out of line, the way God made them. Therefore, some people get into trouble. Some people become sick because of what they have eaten, or what they drank, or what they smoked. Some people become sick because they have not taken significant recognition that their body is fragile, is mortal. They have not taken proper care about their bodies. We have to take proper care about our bodies. We are responsible to God about our bodies. Some people might say, "Ah, no be somebody get me body for him." You are lying. You are lying. You don't own your body. It belongs to God. Therefore, what you eat or drink, you must examine them and be sure they are the right thing for you to eat or drink. So our concern today is about you. Because sometimes you may get sick and then we are concerned. We don't want that to continue. We want to help you to understand how to avoid the troubles of your body, disease that come to human beings, and the things that disturb your natural physical health. That is the purpose of our pastoral counseling today. It's about diet and nutrition. Wa nọ ghi rre, wa bokhian o, wa tie iran ni ka rre o. Ukaẹmwẹ ọghe ẹre na. Ukaẹmwẹ ọghe ẹre na, emwi ne a guan kan ọnii ukaẹmwẹ. Emwi ne a guan kan ẹre na. Ọre, irhiemwi, evbare, evbada ye egbe. Emwi ne a guan kan ẹre na, ọre, irhiemwi, evbare, evbada ye egbe. Irhiemwi, emwi ne a re, kevbe emwi ne a da ye egbe, egbe ọmwa, egbe uwẹ kevbe egbe imẹ. Vbe ọ irhiemwi, irhiemwi ọre emwi ne a re hia fẹfẹfẹ vbe agbọn. Ọre emwa nọ o, ọre izẹ nọ o, ọre ọghẹdẹ nọ o. Emwi ne a wọn, ọre emwi ya fẹ, emwi ne a da, ne a ghi lu ẹho gberra ne a wọn. Ọre amẹ nọ o, ọre ayọn nọ o, ọre ukhuerre nọ o. Emwa eso vbe si emwi vbene a miẹn ukoko ye itaba na si. Emwi ne ọ ghi la egbe hia fẹfẹfẹ, a ho na wan kan o. Ẹre na sa ya do hia. Ẹhẹn, vbe ọ ghi si ọnii? Emwi ne ọ si ọnii ọre wẹẹ, egbe ima ne u miẹn na, ke uhunmwu do sotọ. Ẹ i vbene ima ghee na, ẹ i rhie ọsẹ ẹre. Ẹ i rhie ọsẹ. Osanobua miẹn ima ne emwa na agbọn. Ọ gha ma zẹ kevbe ukhọmwẹ ọghẹe, ọ ya miẹn ima. A ma zẹ kevbe ukhọmwẹ ọghe Osa ya miẹn ima. Osanobua rhie orhiọn ba ẹre, ọ na do ba ima na do gha wan na agbọn. Ma wa re erhan, ma wa re irri, ma wa re ematọn. Ke erhan kevbe irri, ọ vbe mwẹ vbene iran zẹ ya ye iran hẹ. Iran vbe mwẹ esagiẹn, iran vbe mwẹ amẹ ne ọ rre uwu ẹre. Vbene ọ wa ya ye ima, ma ne emwa na agbọn, ọyunnuan nọ o, ugbo rhirhi nọ o. Rhunmwuda vbene ima wa guan na, vbene u ghe mwẹ na, emwi eso wa khian vbe uwu egbe imẹ. Eke wẹ ota ye evba, emwi eso wa khian vbe uwu egbe uwẹ ne a ya odẹ ghe. Emwi ne a wa khian vbe uwu egbe uwẹ ne a ya odẹ ghe, ọ bun gbe o. Ọ bun gbe o. Rhunmwuda vbene ima ghe emwi, erhan vbe rri, erri uwu egbe ima wa vbe ye. Emwi ne ọ khian vbe na dẹghe ni, ọ khẹke ne ọ ye ohan mu ima. Emwi kemwi ne ima i rhie ye unu ne ọ la uwu egbe ima. Emwi kemwi ne ima i rhie ye unu ne ima da ne ọ la uwu egbe ima. Ọgbẹn eso emwi na si ne ọ la uwu egbe ima. Rhunmwuda ma ma ho ne ọ ya emwi ne ọ rre uwu egbe. Ma ma ho ne ọ kulu emwi ne ọ rre uwu egbe. Ke uhunmwu do sotọ, inian nọ o, ifun nọ o, esagiẹn nọ o, amẹ nọ o, ihin nọ o, ahiọ nọ o, ẹkpokuru nọ o, ibiẹ nọ o, igbọn nọ o, gboloko nọ o, ehia fẹfẹfẹ, inian nọ o, ihiẹn nọ o, ehia fẹfẹfẹ, ọmwa ọba ẹre, vbene Osa ya yẹ, ọ na kuẹ kugbe. Banna do gha ọmwa na agbọn. Rhunmwuda ọnii, a kakabọ gba okotọ ne a ya dọlọ yi ighe egbe na ne Osanobua rhie ne ọmwa na. Emwi ne a wa ru, emwi eha ne a ru, ne a ya gba okotọ vbe egbe egbe ima ọrọre evbare, evbada, kevbe evbasi. Evbare ne a re ne ọ la uwu egbe, emwi ne a da la uwu egbe, kevbe emwi ne a si, ọ i taba nọ o, ukoko nọ o, la uwu egbe. Wa khian o. Dẹ, I rhie emwi, evbare, evbada ye egbe. Ẹ ma guan ka o. Ẹvbo ni bun ma ye rre, vbe ọ si ẹe, vbe ọ mu obọ khin na? Vbene Osanobua rhie ne ima sẹ, ma rhie ladian o, wa bo khian o, wa ne ọ ghi rre. Iyọ Osanobua, Osanobua fiangbe uwa. Definitions. We need to define what we are talking about. So in that definition, you will understand where we are coming from and where we are going. So we need to be clear about what we're talking about, so you can see where we are coming from and where we are going. My brethren, listen. Diet. We need to know what diet is. We need to know what diet is. We are talking about diet and nutrition. What is diet? What is nutrition? Diet is the controlled consumption of food or drink for a purpose. The controlled consumption of food or drink for a purpose. So in this world, it's not just everything that we can eat. In this world, it's not just everything we find that we can drink. In this world, it's not everything we find that we can smoke. Even what we eat, even though they may be what we know, there is a way we should eat that thing, that food. So that tells us that We should know the way we control and consume the food we eat. Diet is the knowledge about the control of the food and the drink that we drink. So we don't just have right or power to eat just anything. Even if we know that thing to be good and we have been eating it for years, I want to tell you that there is a way you should eat that food. There should be a control on how you eat that food. So you could have been eating pounded yam for many years. Maybe you have been eating eba for many years. Or yam, or plantain, or amala, or cocoyam, or starch, or eba. Well, you might have been eating that thing for years and it is good for you. Thank God for you. But I'm saying now that that thing which you have been eating and you are enjoying it, there needs to be a control on how you eat it and how you consume it. Just eating it the way you like is not right. There needs to be a control, because as you eat it every day, there's nobody who doesn't eat every day. We all eat every day because we are hungry. As you eat every day, that food that you eat every day, there is a way in which it goes into your body. There is a way in which it concentrates in some part of your body. Your body is made up of organs, and organs come together to form the system, the engine of your body. So this food that you eat, they pass through certain mechanism to get metabolized so that they can be absorbed into your body. So that what you eat will go the right way that it's supposed to go. So that what you eat will go not only through your mouth, it will go through your mouth into your body, into your stomach, into your intestines. And at the end, some part of it will enter into your body, be metabolized, and become a part of you, giving you energy and strength, power. Some part of it will become useless. They will be taken away because they have not been able to get absorbed into your body. So they will pass through the stomach and the intestines, and they will go out through your anus, your abdomen, into the toilet or latrine. So we eat every day, and we use latrine or toilet every day. It goes through our mouth, the food goes through our mouth, and it goes out through our abdomen. So every day, work is going on in our bodies. Every day, work is going on in our bodies. We are not there to be regulating it ourselves. After we have eaten, we forget. But these things need to be regulated so that what we eat, all of them are not the same kind of things. All the food we eat, they are all different. So that some of them will not go the wrong way. So that some of them will not become too plenty, too much. So that some of them will not be lacking. Some of them will not be lacking. We need to balance how we eat and what we eat. And many people don't know or care about this. They make their bodies weak, not strong. And because they are weak and not strong, they get sick. They fall sick, they are weak, they are not strong. So we need to learn and be aware of how to take care of our bodies because of what we eat and what we drink. Let me tell you, if you are able to take care of what you eat and drink, you have taken care of a greater part of the troubles of this world. You have taken care of a greater part of all the troubles of this world. Of all the troubles of this world, the one a person eats and drinks is the greatest trouble. Yes, sir. So if you are able to do this, if you are able to control and what you eat and what you consume, what you eat, whether it be food or drink, you have controlled the troubles of this world to a greater extent. You know, we human beings, we really, very rarely take advice. We human beings, we're not very careful, but we can easily lay blame and criticize whatever we see with our eyes. This thing about food and drink, they are the troubles of many, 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 many people, uncountable people in this world. This matter about what we human beings eat and drink, they are the cause of many of the human troubles in this world. This matter of what we human beings drink, what they drink, they are the cause of many, many, many troubles of human beings. Yes. Whether what we eat is pounded yam or eba or yam or plantain or amala or cocoyam, whether it be that, or whether it be meat or fish or whatever. The way we eat it, the quantity we eat, and what kind we eat, many of them are the troubles that we human beings face. And when it comes to drinking, whether it be water or Fanta or Coke or alcohol, what we drink is responsible for a lot of the troubles that we encounter in this world. And some people smoke. Not everybody smokes. Some people smoke. Whether they smoke tobacco or they smoke some kind of drug, whatever they smoke, that thing they smoke is responsible for a great proportion of troubles in their bodies. Listen, we know that when things happen in our society, we always have somebody to ask or blame for it. Some people may blame another human being for their headache or their belly ache or their fever or the pain on their bodies or whatever. And those people that they blame may not be responsible for the trouble at all, at all. Some of the troubles are on what the people have eaten, or they have drunk, or they have smoked. When things happen in our society, maybe somebody dies. We human beings, we are prone to blame some spiritual powers, some witches and wizards, some evils that maybe caused the disease that killed somebody. We human beings, we say a lot of things that we don't know. We accuse people who are not responsible for our troubles. And when trouble comes, they might not be made the cause by somebody else. Must have been caused by what we eat and what we drink. You may depend upon it. Many people who are sick in the hospital, some of the things they ate and drank is responsible. Just think about it. Look at my hands. You think it's clean, right? If I were to be eating now, this hand is not quite clean because I rubbed pomade on it. You know what I mean? I rubbed pomade on it. So it's not quite clean. For it to be clean, I have to go and wash my hands and wash the pomade off my hands. But I thought by looking, I thought it is clean. But that is not true. And if I continue to eat the pomade and lick the pomade, it will go somewhere in the body. And it can cause trouble. When children eat and we tell them to eat because their hands are clean, their hands are not clean. You tell the children to wash their hands. Sometimes our old mothers will say, "Ah, your hands are clean enough," but the hands are not clean. For goodness sake, they are not clean. Sometimes there are bacteria on our hands. And we eat and lick the bacteria into our bodies. And they make us sick. Whether we accept it or not, it is we who ate the bacteria. It is we who licked the bacteria. You get it? That is how it is with the food that we eat. The food is good, it gives us energy, and we need it. But sometimes certain foods are not good, and the quantity we eat the food is not good. Control, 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 control the consumption, control what we consume, control what we accept, what we swallow, what we swallow, control the drink, control the amount of drink, control the kind of drink, control the type of drink that we drink into our bodies. If you do not control them and you consume them because you have them, oh, oh, oh. Someday, something will go wrong, may go wrong in your body. And you'll be looking for the answer. Many of us have seen good days. And many of us have seen our parents live long, and our grandparents, they live very, very long, up to over 100 years on this earth. And many of us have seen a difference between the lives of our old parents and grandparents and the lives that we live now. Do you know why the big difference? We see that our old parents, they were not very sickly. We see that our old parents and grandparents, they lived longer than people are living now. The secret to it is what they ate. What they ate and what they drank. Most of those parents, they ate good food, and they didn't consume them over the weight, over the quantity that they're supposed to eat. Most of them drank water only. Most of them, they don't drink alcohol at all. And what they ate is what we call organic food. Organic food is the food that comes from the plant, which we plant in the farm with our hands. We didn't put any fertilizer there at all, at all. And when they grow up, they bear fruit. Those fruits are natural. They are organic. You see what I mean? And when they eat those foods, they don't get into trouble. The food doesn't, the food, the different kind of food, they don't cause trouble for their body. But things have changed, though. Down the years, things have changed. The kind of food we eat nowadays is not the kind of food that our grandparents ate. There's a big difference. They might be bearing the same name, but the food we eat nowadays, they are inorganic. You know, we use fertilizer to grow them. and some of them are preserved with some chemicals. They are no longer the natural food that God gave us. And when we eat them, they are not very good. They are not 100% pure. They land people into trouble. Whether it be yam or plantain or anything, it does not matter. And the quantity we eat nowadays is different from the quantity our grandparents ate. Most of our grandparents, they ate little, little quantity of eba and so on. And we ate bigger than them, even double what they ate. And these quantities, they cause trouble for our organs of the body. So, control and consumption, they matter. They matter. It is your good news for you today to take control of what you eat and take control of the quantity, the quality and quantity what you consume, and teach them to your children. And don't spoil your children's lives and bodies. You are responsible for those children. You mind what you give them to eat and how you feed them. Don't say you are doing them good or you have money to feed them. That is something you don't get the matter at all, at all. I'm not talking about money here. I'm talking about quality of life because of the quality of food that you eat and the quality of food that you give to your children. A good number of us, we don't take so much interest in knowing what we eat or drink or the quality of the food that we eat. We take more interest in the kind of clothes that we buy, buy, buy. We take more interest in the kind of gold and trinkets and earrings and whatever we wear on our body, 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 body. We are wrong. We are wrong. We are wrong. You who go about buying clothes, buying gold, buying silver, buying coral beads, buying shoes, buying shoes, buying more clothes, and buying more clothes, take care of your body first. Look at the quality of food that you eat. If you wear all the fine, fine things over the bodies which you feed with poor quality of food, you are responsible to God. You are accountable to God for your body. If you don't eat the right kind of food and you fall sick, you are accountable to God. Yes, sir. The right kind of food, we're going to analyze it later. The right kind of food will give you stronger body. And stronger body will give you longer life. And longer life is accountable to God. You see what I mean? So don't rejoice. Don't laugh. Don't clap for yourself because you just give to your children just anything to eat. In your household, you just eat just anything. So far, your stomach is filled. The days are gone when we just fill our stomach. So far, your stomach is filled. When you don't eat any quality food at all, the days are gone. The number of cars you have, or the number of clothes, the quantity of clothes you have, they don't matter much as what the kind of food you feed your family. The quality of the food you feed your family. And many people are guilty here. It is wrong. It is wrong. Don't be an enemy of God. Don't make yourself an enemy of God. Because the body that God gives to you is his temple. A word is sufficient for the wise. We talked about a diet. What is nutrition? What is nutrition? The food and the drink consumed by any individual or group. The food and the drink consumed by any individual or group. Nutrition. So the kind of food you eat or what you drink It has some nutritional value. Nutritional value. If you eat yam and eba, they get something that they go into your body. It's different from when you eat plantain. If you eat yam, what goes into your body is different from when you eat plantain. They are not the same. When you drink water, what goes into your body is different from when you drink milk. They are not the same. When you drink Coca-Cola, what goes into your body is different from when you drink milk or water. They are not the same. So these things that we eat and drink, they need to be balanced. The quantity need to be balanced. The quantity need to be controlled and balanced. And our bodies, the way our bodies need something, it's not just only one gbakala. No. Not just only one gbakala. The way our bodies need water is not the same way our body needs sugar or our body needs oil. Not in the same measure, not in the same way. Some people, when they go to the hospital, they ask them to bring urine, so that they can test it. When they bring the urine, you will look at the urine, it's like almost yellow. Almost yellow. That shows simply that the amount of water in their body is not plenty enough. They are dehydrated. The amount of water in their body is too small, too little. So they give them what they call drip, to put food, to put water in their body. You can see in yourself, their body is clean. So when you eat food, yam or eba, what comes out of it into your body is what they call vitamin. Vitamin, or in Nigeria we call it vitamin. There are different kinds of vitamin. What you get in yam is not what you get from plantain. What you get from plantain is not what you get from starch. They are all different. And then what you get from palm wine is not what you get from Coca-Cola. They are all different. The good Lord who made them, made them differently. What you get from vegetable is not what you get from orange. They are different. But the good thing is that all of them can be put together to make a human body healthy and strong. That is why we are studying nutrition. Nutrition. There are some food we eat that give us better nutrients, quality vitamin than others. Than others. If you eat heavily and you go to the toilet and you pass out heavily, it shows that there is not much vitamin. I mean, what you pass out, it contains nothing. Contains nothing. The body are taking the vitamin from it, and then all that big feces, all that big shit is useless. It's useless. So our body is looking at those food that we eat and is selecting it. And the way God made the body is able to take out the good part, the vitamins from it. So the chaff, the nonsense, the one that doesn't mean anything, that's what you go out to the toilet to pass out. Glory be to God. Iriamwẹ, iriamwẹ, Edozẹ, iriamwẹ, wẹ iriamwẹ. Emwi ne a khian ta wẹ na ka rhia ẹre nẹ. Ne ọ miẹn eke na mwẹ obọ ne ọ mu ghe, eke na ke dee, kevbe eke na rhie, ọ nọ iriamwẹ. Ọ gia rhia ẹre, ne a rre na ẹre na, a wẹ evbare, Evba da, iyegbe, a gia rria ẹre. Irhiemwi ọre emwikemwi ne a re ra ne a da ye egbe. Irhiemwi, a gua kan na irhiemwi, irhiemwi, ọni irhiemwi, irhiemwi. Ọre emwikemwi ne a re, emwikemwi ne a re ra ne a da ye egbe. Emwi ma ruẹ na, ọre irhiemwi, evbare ne a re, emwi ne a da ye egbe. Vbe ọ vbe si ọnii rre, vbe ọ si ọnii rre ọre wẹẹ, egbe na ne u miẹn na, ọ mwẹ vbene Osanobua ya ye ẹre o. Ma ni bun ma rẹn, ma vbe ru ẹre. Rhunmwuda ọnii, egbe na ne u miẹn na, ọ mwẹ emwi ne a ya koko ẹe, ọ mwẹ emwi ne a vbe ya koko ẹe. Ọmwa ọba ẹre vbe eke ne ọ la vbe uwu egbe, esagiẹn mwẹ eke ne ọ la, amẹ mwẹ eke ne ọ la, ifun mwẹ eke ne ọ ye, ẹvbi mwẹ eke ne ọ ye, ugboloko mwẹ eke ne ọ ye, indian mwẹ eke ne ọ la. Vbene uwa miẹn ima na, vbene Osanobua ye ọmwa na, a sẹtin rhan otọ ẹre vbene ọ ye ẹre. Sokpan emwa eso wa ro wẹ a wa dẹghe ọmwa, emwikemwi ne ọ khọ ọmwa wa rriọ, ẹ i rriọ. Emwikemwi ne obọ ọmwa wa rriọ, ẹ i rriọ. Emwi ne a vba re, emwi ne a kakabọ ghe na ghẹ ka mu ukpa mu uwu erhẹn ghe, ẹ i nọ o. Emwi ne a da, emwi ne a ya mu ukpa mu uwu erhẹn ghe, ẹ i nọ o. Rhunmwuda vbe egbe na ne u miẹn na, ọ mwẹ vbene Osanobua ya ye ẹre. Emwi ne ọ ma khẹke gha la rọ, ọ i kulo. Emwi ne ọ khẹke gha la rọ, ọ gha wu egbe yọ, wu egbe yọ, ọ gha mwẹ ẹtin. Egbe na ne u miẹn na. Emwi ne ima miẹn vbọ wẹ, ẹvbo ni bun, iran ghe emwi ne iran re. Ẹvbo ni bun, iran ghe emwi ne iran da, vbe ọ na ye vberriọ hẹ, vbe ọ ghi zẹ. Emwi ne a miẹn wa re ra, a wa fu emwi ya re, furu, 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 a miẹn na rriọ, a miẹn na wọn, a miẹn na rriọ, a miẹn na wọn, ẹ i rriọ, ẹ i rriọ. Emwi hia vbe agbọn na, ọmwa ọba ẹre. Emwi hia na miẹn ẹre. Ọ mwẹ vbene a rhie hẹ. Ọ mwẹ vbene ọ kpọlọ sẹ hẹ ne ọ na ba. Ọ vbe rriọ egbe, ọ na vbe kọkọn gbe vbe ima. Ke ima nọ o, iyan nọ o, izẹ nọ o, ẹba nọ o, usi nọ o, akara nọ o, ehia mwẹ eke ne ọ khẹke na rhie ẹsẹ. Ehia vbe mwẹ oghunghan ne iran khin. Emwi ne ima rhie ne egbe, ọre ọghẹdẹ rhie ne egbe. Bẹghe ẹre. Emwi ne akara rhie ne egbe, ọre usi rhie ne egbe, emwi ughughan iran rhie ne egbe. Emwi ne iran rhie ne egbe ni, ọ la uwu egbe vbe a rhie evbare. A rhie evbare nẹ, emwi ni la uwu egbe, ọmwa obọ ne da dọghẹ la. Vbene Osanobua viọ ẹre ye uwu egbe, ne ọ ya mwamwa ẹn, da dọghẹ la. Da dọghẹ la egbe, uwu ẹre, ọ rhie ẹtin ne ima. Ma vbe do gha digba yọ, ikọnkọn yọ, kọnkọn yọ. Ẹ vbe na biẹ ọmwa, iye vbe na biẹ ọmwa, ẹ ya ye evbare wan nẹ. Emwi ne ma vbe emwi ne a re ni, ọnii do gha lẹ uwu ni isan ladian, ọ la isan, la isan la hiọ rrie. Eni ghi ma. Emwi ne ọ ma na rrọọ, egbe rhie ẹre ladian nẹ, ọ la uwu egbe, ọ la uwu esagiẹn, ọ la uwu ifun. Ọ dẹghe ẹre, ẹhẹn, ọ la uwu amẹ ne ọ rre egbe. Ẹ ma na ivbi ẹtin yọ, ma na kpọlọ yọ, ẹ ma na kọnkọn yọ. Ne ma na rrọọ, eni lo isan la rriọ rrie. Rhunmwuda ọnii, emwi ne ima re, ọ khẹke ne ima ghẹ re, ọ khẹke ne ima rriọ ra. Ne I tama tama uwa, ọlọghọmwa ne ọ rre agbọn na, emwi ne ima khẹke na re, ọ kpọlọ sẹ vbọ. Ọlọghọmwa ghe emianmwẹ ne ọ rre agbọn na, emwi ne ọ ma khẹke na re, odẹ na ya rriọ, vbene a rriọ hẹ, ọ kpọlọ sẹ vbe ọlọghọmwa ghe emianmwẹ ne ọ rre agbọn na. Mẹ rẹn wẹ ọmwa gha khuọnmwi, a vbe ghe emwi yọ, a vbe fi ya yọ, kene emianmwẹ ni ke dee. Mẹ rẹn wẹ ọmwa gha fi ya, ọ na wu, a vbe ya ghe emwi yọ, emwi ne ọ si uwu ni ya ẹke ne ọ ke dee. Osanobua rẹn emwi ne a ta na, ekene emwi ni ke dee, Osanobua bẹghe hia fẹẹrẹ. Sokpan ne ima ho na tama uwa wẹẹ, avbe emianmwẹ ni ne ọ bun vbọ, emwi na re ọ siẹ. Avbe emianmwẹ ni rre agbọn ne ọ bun vbọ, ẹ i ya o, emwi na re, emwi na dae ọ siẹ. Ẹdẹ na rrie, ẹdẹ na da emwi ni, ẹ i wa si emianmwẹ ni ẹdẹrriọ, ẹdẹrriọ. Sokpan uwu egbe ne Osanobua yi, ọ ghi inian nọ o, ọ ghi ifun nọ o, ọ ghi ugboloko nọ o, emwi na re ni ọmọ vbene ọ ya dekun evba ni hẹ. Ne ọ na do gha si ọlọghọmwa vbe okiekie. Emwi na si, daba nọ o, siga nọ o, ne ọ dia khin, ọ mwẹ eke ne ọ yo, ọ mwẹ eke ne ọ la, okiekie gha rre, ọ mwẹ eke ne ọ si. U bẹghe ẹre. Ma mu na zẹ mu ne oso, na zẹ vbe oso ma rẹn ọkpa ma rẹn eva, ọ bun sẹ. Ne ọ ma ọkpa ma si emwi rhọkpa yeye, ọ bun sẹ. Ma ne emwa na agbọn, ne ima mu na ma gualọ. Erha mwẹ biẹ ọmọ na tie enagbọn a mu na. Enagbọn a mu na, ẹ ya gualọ. U bẹghe ẹre. Sokpan ni, vbe ima na rẹn nian wẹ emwi na re, emwi na da, ọ vbe mwẹ emwi ne ọ si uwu egbe, ma i kakabọ gha ghe emwi na re, a kakabọ gha ghe ẹre, a kakabọ gha ghe emwi na da. Gu obọ mwẹ na, ọ ma wan. Ẹhẹn, agbọn hia wa gha, wa wan. Ọ ma wan, mẹ tama uwẹ, ọ ma wan. Vbe ya hẹ, ọ ma wan. Ẹ mose, ọ mose. Mẹ na wẹ ọ ma wan hẹ. I wẹ ọ ma wan rhunmwuda mẹ rẹn wẹ mẹ kpobọ ne mẹ khuẹ ne I na do ye oyi wu, oyi, oyi, oyi ru ọ rre imẹ obọ na, ne uwẹ ma dẹghe. Ya ya rhie evbare vberriọ vbe ma na kpẹ, ma na ka kpobọ nẹ. Oyi ni, ọ vbe la mwa uwu egbe. Ẹdẹgbegbe, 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 ẹdẹgbegbe na ye oyi ni rhie evbare. Oyi ni ọ mwẹ eke ne ọmwa na ya si koko. Ọ si ọlọghọmwa, ẹ ma. Ma na rhie ibiẹka. A wẹ ne ọvbokhan do rhie evbare. Ọvbokhan na do gu ọmwa rhie evbare. Erha ọmwa, ọmwa gha khama ọmọ wẹ ne ọ ya kpobọ. Wa gu wẹ ne ọ kpobọ, rhunmwuda emwi rrọọ obọ ne ima dẹghe, a ya ru dẹghe, ọ wa rrọọ obọ. Ugbẹn so, ma vbe a rrọọ, ma vbe a dẹghe vbe ẹghẹ ni, ma ni biẹka wẹ, a i ye ọmọ wẹ ne ọmọ ne wẹ tota ne u rhie evbare obọ wẹ, obọ wẹ ọ mose. Obọ wẹ mose. Emwi ni ne a ta ni ọ ma gba. Rhunmwuda obọ ne ima wẹ mose ni, ma ma dẹghe emwi ne ọ rrọọ. Emwi ne ọ rrọọ, ọ rrọọ, ne ima dẹghe. Ọ rhie evbare ni ọ na lala obọ ni, emwi ikhuẹn ikhuẹn. Ikhuẹn ikhuẹn ne a ya ru dẹghe, ne ọ la uwu egbe, ọ bun o, ọ rrọọ o. Ighẹ emwi ne a na mẹ na wọn, a wẹ ne a wọn amẹ sa, amẹ na wọn, a wa, ọ hian rẹn, amẹ na hian rẹn. Amẹ na wẹ ọ hian rẹn ni, emwi eso rrọọ ne a ya ru dẹghe, ne ma na wọn. Ọ gha wọn, ọ la uwu egbe, ọ do khian ọkhọe. A biẹ ọmọ biẹ ọkhọe. I werriegbe tae, a biẹ ọmọ ọmọ biẹ ọkhọe. Vbene Osanobua ya ye ọmwa, a biẹ ọmọ ọmọ biẹ ọkhọe. Evbare vbe evba dan, ẹ ọ si ọkhọe ne ọ do gha rre ẹko ọmọ. Ma ya rẹn, ibiẹka ya fẹ ne ọ wan rẹn vbe igue hia. A miẹn ne ọkhọe rre ẹko. Ọkhọe. A do gha gualọ ukhunmwu ne ọ gbe ọkhọe. Vbe ọ ghi siẹ? Rhunmwuda amẹ na wọn, amẹ ne ọ ma gba, ne ọ ma wan na wọn. Ẹre nọ. Obọ ne ọ ma wan ne a ya rri evbare, ẹre nọ. Ọnii emwi na zẹ vbe oso ye. Ne ima gba okotọ, ne a ye obọ ọmwa rhie emwi ne ma, ne a ye obọ ọmwa rhie emwi ne ma. Ọ ra ni imo nọ kẹkẹ nọ o, ọ ra eho nọ kẹkẹ nọ o, ọ ra iyan nọ kẹkẹ nọ o, ọ ra ọghẹdẹ nọ kẹkẹ nọ o, ọ ra ibafọ nọ kẹkẹ nọ o, ne ima gba okotọ, ne ima rhie ye unu ima. Wa miẹn gha rhie ima nẹdẹ, ọ gha tọ sẹ ma hia fẹ. Rhunmwuda wẹ evbare ne iran gha ye, ọ gha ma. Amẹ iran gha wọn, iran ma mobọ gha wọn ayọn. Evbare ne iran vbe gha ye, ọ vbe rẹn ne iran gha rrie ọsẹ, ma vbe digba, sokpan ọ nọ ma nọ. Ifiẹnkoze, Ifiẹnkoze, Ifiẹnkoze. Ọ Ifiẹnkoze, Ifiẹnkoze ọre ahan nọ ọghe evbare, rhunmwuda vbene emwi ye, rhunmwuda vbene emwi ye, rhunmwuda vbene emwi ye, ahan nọ, Ifiẹnkoze ọre ahan nọ ọghe evbare, rhunmwuda vbene emwi ye, vbene emwi ye, Ẹdo zẹ ẹre. Afiẹnkoze, Ifiẹnkoze. Ifiẹnkoze, a do ahan na, a ma wa fu emwi hia re. A ma wa rhie emwi hia na, wa dẹ, na wa miẹn, na wa sẹ obọ, wa sẹ ọmwa obọ. Afiẹnkoze, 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 Afiẹnkoze. Ẹdo zẹ. Ifiẹnkoze, ọre ne a gha han ne evbare ya ke a rriọ. Emwi hia na miẹn wa ya wa fu re. Vbene ọ ghọ ọmwa, a re dẹghe evbare. Ẹo! Ẹo! Afiẹnkoze. Ahan ne evbare rhunmwuda vbo? Vbene emwi ye, vbọ vbene emwi ye. Rhunmwuda, ọ mwẹ eke ne evbare rrie, ọ mwẹ emwi ne ọ khin egbe, ọ mwẹ emwi ne ọ si ye egbe. Vbene emwi ye, erriọ ruẹ, vbene emwi ye. Ẹdo, rhunmwuda vbene emwi ye. Ẹdo, rhunmwuda vbene emwi ye. Vbene emwi ye. Ẹ na ru emwi vbe ẹdẹdẹ mwẹ vbene emwi ye. Ma nẹ do Osanobua ye ẹwaẹn wu ima. Bẹghe ẹre. Ahan ne evbare ya re, ọnii iran biẹ ma ahan nọ na kha na. Ọnii Usankan wọn ghẹ, ọnii Usankan wọn ghẹ Izunu. Ẹ Izunu ma kha na. Izunu ẹ ahan nọ. Ẹo. Izunu ọre ọmwa ne ọ sankan, emwi ke evbare ke evbare na rhie nẹ, ọ wẹ ne a i ma rẹn rriọ na. Ọ vbe rriọ vbe nẹ, akhuẹ, ọ wẹ rẹn rriọ na. Ọnii ọmwa ne Izunu. Ọ gualọ evba ọvbehe. Wa rhie ma nẹ, ọ wẹ ẹba iran rẹn re. Wa rhie ẹba nẹ, ọ wẹ izẹ, izẹ, wẹ izẹ, izẹ, wẹ izẹ, wa khẹn na. Ọnii ọmwa ne Izunu, ẹ ọnii a kha na. Usankan mwẹ ne khin. Usankan mwẹ ne ọ ban khẹke, Usankan mwẹ vbe da, iyẹnmwẹ da. Ahan nọ, ọre wẹ, ẹ i vba na wa biẹn hia va wa fue. Ahan nọ re. Ahan nọ re. Dọmwa dọghẹ ọmwa emwi ne ọ khin, rhunmwuda vbene emwi ye. Vbe emwi a ye hẹ, rhunmwuda egbe ọmwa. Vbe emwi a ye hẹ, rhunmwuda agbọn ọmwa. Vbe emwi a ye hẹ, rhunmwuda ẹtiọn ọmwa. Bẹghe ẹre. Ifiẹnkoze. A gha fiẹnkoze. Ma wẹ ne a ye ohan mwẹ gbe egbe ọmwa. Ma wẹ ne a ye ẹmwẹ evbare lọghọ ọmwa. Ẹ i rriọ. Ẹ i rriọ uda ẹsẹsẹmẹse. Ẹ fi ẹmwẹ na werriẹ. Ẹ ka ma rẹn vbene a ta hẹ, uda ehọ nian. Ifiẹnkoze. Ọre ne a gha han ne evbare re. Ọ vbe a mwẹ vbene a rriọ hẹ. A fiẹnkoze, ẹ i ru khọ, ẹ i ta ya ru ọmwa khọ, ẹ o. Ma wẹ ne a ye ohan mwẹ gbe emọ o, a ne a ye ohan mwẹ gbe ọguọmwadia ruẹ o, ẹ i ni kha re. Ọni Ifiẹnkoze. Ọre wẹ ne a sẹ emwi eso ra ru emwi eso. Ne a sẹ evbare eso ra rri evbare eso. Ne a gha zẹ guagua. Rhunmwuda vbe ẹ i re emwi ne ọ rre iyan ẹre ọ rre ọghẹdẹ. Ne a gha zẹ guagua. Rhunmwuda emwi ne ọ rre usi ẹre ọ rre ẹlobọ. Ne a gha zẹ guagua. Rhunmwuda emwi ne ọ rre amẹ ẹre ọ rre ukhuerre. Ne a gha zẹ guagua. Rhunmwuda emwi ne ọ rre ayebo ẹre ọ rre ivin, amẹ ivin. Ughughan hia khin o. Ughughan hia khin o. There is a body in this world that United Nations put up. The United Nations has a body called World Health Organization, WHO. WHO. They are made up of experts, World Health Organization, who tell us those things that are good for the body, those things that are not good for the body. Okay? Listen. They say a healthy diet is essential for good health and nutrition. Also, it's essential for protection against many chronic diseases. WHO said, look at it again. A healthy diet is essential for good health and nutrition, for protection against many chronic diseases. This is what the WHO said. A healthy diet. That is to say, the kind of food we control, the amount we control, the quantity we control, the quality we control, we consume. It's very important for a healthy body. And that healthy body to protect against many chronic diseases. Many chronic diseases, they exist in humankind because human bodies have not been equipped with healthy diets. Eating good food will protect your body against many diseases. I will show it to you. Good food, just eating good food. You cannot fall sick easily if you eat good food. When I say good food, I mean balanced diet. Not just the same kind of food every day, same kind of food every day, same kind of food every day, same kind of food every day. If you eat the same kind of food every day, only one kind of vitamin is in your body. Therefore, you need a variety. You need to change them. You need to take from here and take from here and take from here. Yam, vegetables, then orange, then water, then milk. Put together for you, you alone. Not just eba, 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 or ema, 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 pounded yam, or yam, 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 or plantain, plantain, plantain. No, no, no. You have to be mixing them every day by day. That will help you to build good body, strong body against chronic diseases. I will show you the kind of disease. Otu ọkpa rọ na tie WHO. WHO. Uwu ota gbọn ya fẹ, avbe dadẹ wo dadẹ, ọ na viẹ ẹvbo, iran do koko a ghẹ emwi egberra mwẹ. A ke WHO. Iran wẹ, evbare esi, ọ ma na egbe, ne a ya de ziẹn, ne a ghẹ mu emianmwẹ ne ọ wegbe. WHO ta o. Iran wẹ, evbare esi, ọ ma na egbe, ne a ya de ziẹn, ne a ghẹ mu emianmwẹ ne ọ wegbe. Oko ne uwa họn evbare esi, evbare esi, ọ ma na egbe, ne egbe ya de ziẹn. Ẹvbo ni bu rrọọ, egbe iran ma de ziẹn. Egbe iran ma de ziẹn. Ẹho wa, ẹho ọ wa ẹtin mu iran gbe otọ. Ọ gha rhe ye Ẹdo yo rre, owẹ ne iran zẹ vbe otọ ẹma. Evbare esi, ọ ma na egbe ne egbe ya de ziẹn. Kevbe wẹ, ne a ghẹ do mu emianmwẹ ne ọ wegbe. Emianmwẹ ne ọ wegbe, iran rre uwu agbọn. Coronavirus a ta na, emianmwẹ ne ọ wegbe ẹre nọ. Ẹre nọ. Emianmwẹ ughughan ne ọ wegbe, ne ọ wegbe, ne ọ wegbe, ẹre ọ wa rre agbọn, ẹre te sẹ ma ruẹn. De egbe wẹ na de ziẹn, emianmwẹ ni a dekun ọmwa, ẹ i mu ọmwa guẹ, ẹ i mu ẹn guẹ, ẹ i mu ọmwa guẹ. Emianmwẹ ni ọ gha rre uwu egbe, ẹ i mu do. Emianmwẹ ni ẹ i mu do, ẹ i mu ẹn guẹ. Emudo. Ne I tama ruẹn, emianmwẹ, emwa eso wa rrọọ ne emianmwẹ rrọọ wegbe. Ọ wa rre evba. Vbene ọ ya la erriọ ye. Ẹ sẹtin mu ọmwa ni guẹ. Ọ ma mudo rhunmwuda vbo, ọmwa ni wa deziẹn. Vbe ọ gu deziẹn, emwi ne ọ re, emwi ne ọ re, emwi ne ọ wọn. Deghẹ ọ ma rhie emwi esi, ọ na vbe yẹghẹ, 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 yẹghẹ. Ẹhẹn. Emianmwẹ kherhe a dekun, ọ mu ẹguẹ. Emianmwẹ kherhe a dekun, ọ mu ẹgbotọ. Emianmwẹ kherhe a dekun, ọ gha ba. A gha lẹ gbegbe. Rhunmwuda irẹn ma ka deziẹn. Ọse ne ọ ma deziẹn, ọ ma rhie evbare esi ọghe ẹdẹgbegbe. Ọ ma na deziẹn, ẹmwẹ ẹtin. Ma miẹn. Emwi hia mwẹ ba ẹre. Ẹ i na ta wẹ ima nẹ do, ne ima kakabọ rhan uyotọ. Ma gha rhie evbare esi. Evbare esi ta han nọ re. Emwa ni bun iran ghe emwi ne iran re. Emwa ni bun iran dẹdẹ ro, wa rhie evbare esi. Sokpan iran miẹn igho ya dẹ ukpọn, sokpan iran miẹn igho ya dẹ igho, sokpan iran miẹn igho ya dẹ oka, sokpan iran miẹn igho ya dẹ eto, eto, ọgẹgẹ gugu, ọgẹgẹ gugu. Sokpan iran miẹn igho ya fi ukpọn werriẹ, a gha dẹlẹ ukpọn, ẹkpẹti ghi vuọn, ẹkpẹti ghi vuọn, a dẹlẹ ukpọn ibata, ọ ghi gberran gberi, oko, oko, oko. Wa eso wẹ iran na, una wẹ iran rhie evbare, wa na rẹn wẹ iran rhie evbare esi. Emwi ne a vbe rhie ima tie asakan, ẹ iran re. Sokpan iran so re, iran ghi ye ukpọn ne ọ mose. A wẹ erriọ mwẹ igho a. Sokpan evbare unu ne ọ ma ẹrriọ. Ivbi ẹre, ivbi iran, iran vbe rhie evbare ne iran. Ya ku erhie ne iran, evbare ọkpọkpọkpọ ni, ọkpa ni ẹre nọ. Ya ku erhie ne iran, ẹ vbe re evbare ne ọ khẹke. Emwi ni ẹ ma o. Rhunmwuda vbo, egbe na ne Osanobua yi ne ọmwa, ima rhan tuẹ ọre ma Osanobua vbene a ye hẹ. Na do miẹn wẹ, emọ do gha khuọnmwi ẹdẹgbegbe, iran do gha khuọnmwi ẹdẹgbegbe, but I khian ne na khuọnmwi, iran ma rhie evbare ne iran ya deziẹn. Ọmọ ne ọ rhie evbare ne ọ ya deziẹn, ẹ ti khuọnmwi ẹdẹgbegbe. Ma gba okotọ ba nẹ do, ma wan ne egbe ima, ma rẹn emwi ne egbe ima. Ẹbọbọ ẹre ẹfe ne agbọn dẹghe ọkpa, ẹfe ọkpa ọghe agbọn, ẹfe oghughan nọ. Ne agbọn dẹghe ni ughan. Ne uwẹ vbe ye egbe uwẹ vbe ghan. Wẹ Ẹdo, ẹghẹ ima na rre Ẹdo, ima ya giẹ. Ọ wẹ, ii, nene ọmwa, ọ be gedege ye ẹko ẹre, gedege ọ bọ ye ẹko ẹre. Mẹ tama uwẹ, ọmwa ni ọ wan sẹ vbe odaro Osanobua. Ọ wan sẹ ọmwa ne ọ bẹlẹ gedege ye ọvbehe. Rhunmwuda wẹ evbare esi ọre ne uwẹ giẹ ba na, na gu giẹ kpẹkpẹkpẹkpẹ, wẹ ọ be gedege ye ẹko ẹre. Sokpan wẹ be gedege ye ẹko ẹre, rhunmwuda evbare esi ọre ne uwẹ na wẹ ọ be gedege ye ẹko ẹre. Egedege vbe ibata vbe ẹvbo vbe hia fẹ, ọnii ọkpa agbọn a. Ẹfe na oghughan nọ, ẹfe evbare unu ghan nọ. Ohọn a, ẹ ma i fẹko o. Ẹ i ke ne ima dẹghe ọkpa a wa la ghe agbọn. Ẹ i ke ne ima la ghe agbọn ọkpa, evba ni ọkpa wa la ghe agbọn na. Ma i fẹko, ma, a gha zẹ emwi hia, a gha zẹ ẹwaẹn nẹ, a gha hẹn ehọẹn ne ọ miẹn eke na ma. Ma i fẹko. Na khuẹn emianmwẹ ne ọ wegbe, emianmwẹ ne ọ wegbe rre agbọn. Ọ gha dekun ọmwa, ẹ mu ọmwa guẹ, deghẹ u deziẹn. Healthy diet. Healthy diet. We said healthy diet is essential for building a strong bodies against chronic diseases. Okay, what is healthy diet? Healthy diet means eating a variety of foods, less salt, less sugar, less trans fats, to reduce the risks of heart disease, diabetes, and cancer. Healthy diet is eating the variety of foods, eating less salt, less sugar, less trans fats to reduce the risks of heart disease, diabetes, and cancer. When you eat healthy diet, you eat variety of foods. Variety. Variety is variety. Yam, pounded yam, garri, those three, they go the same way, the same quality of food. Plantain goes the same way, a different way of quality of food. Then you have vegetables and melon and okra. They all have different quality, different vitamin in them. Then you have orange and pawpaw and what again? And Fanta. They have different qualities and vitamin in them. You have to take from this and this and bring them together, varieties. Even if you don't bring them together, what you eat in the morning, let it be different from what you eat in the afternoon. What you eat in the afternoon, it should be different from what you eat in the evening. You see it? And don't repeat the same thing every day. Put your mind on it. Let us put our mind on it to select these varieties of food to make our bodies strong and protect our bodies against chronic diseases. What are the chronic diseases? Heart disease. Heart disease. We should eat less salt, not too much salt. People eat too much salt. Salt. Please, let us eat less salt. When you eat food, you see that, oh, the salt is not quite enough. That is when it is good. That time when you say, "Oh, not enough salt," that is when it is good. When you go and bring more salt and add to it, it's already too much. That one you bring to add to what you already got is too much salt. Too much sugar. Sugar. Anything sweet, sugar. Let me tell you, there are sugars in many, many things that we don't know. Even yam, there is sugar inside yam. Cocoyam, there is sugar inside it. You hear now? Pounded yam, there is sugar. So we should avoid eating sugar, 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 every day, sugar, sugar, sugar. And then you want to drink garri, you put sugar. Then you take sugar cane, you see sugar. And when we drink orange, there is sugar in it. Huh? You see it? We should reduce the quantity of sugar, sugar, sugar. Reduce the sweet, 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 sweet things, sweet, sweet, sweet things, sweet, sweet, sweet things that we eat. Too much sugar is not good. There are sugars in many things that we don't know. So those ones are even enough. So when we buy sugar and use it to drink garri or milk, that one too much o. That one too much. E dey cause trouble. Whether you believe it or not, e dey cause trouble. Dey cause trouble for person inside belle. Dey cause trouble for person inside the blood. Dey cause some trouble for person inside the intestine. That's how people come to get heart disease. Wey dey kill person. You kill person without notice. You hear of heart attack, heart disease. Because of all these things that people have been eating. Too much salt, too much sugar. You hear am? And trans fat, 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 wey come from the thing that we from industry. We make milk from industry. We make the fat from animal. We come dey eat them. We come eat them. They are not good for the body. You hear? When you roast meat and you eat the meat, there's some fat wey dey inside, which comes into your body. That one is enough. When you go and eat other thing wey get fat, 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 no, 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 no. When you kill goat, you say e get better fat o, then you come dey eat it. No, no, no. It's a no, no. Dey cause serious trouble, heart disease. Dey cause diabetes. Diabetes is that there's too much sugar in person body. That's what diabetes. And when the sugar don go the way wey God make am make e go, then it's a trouble for the person. You see some children, they come dey grow big fat, big fat. Children o, too much sugar, too much sugar. And children dey drink Fanta, dey drink Coke every day, every day, every day. Fanta, Coke, Fanta, Coke, every day, every day. That is too much sugar, too much sugar, too much sugar, too much sugar, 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 too much for the children. They will come grow big. We think say we are feeding them well. Oh yeah, if you see the boy, he get, oh yeah, big. E dey cause diabetes. Before they grow old, they come get trouble with diabetes. That means too much sugar in their blood, too much sugar in their body. And cancer, cancer na bad disease. Na bad disease wey it doesn't even have a cure. All this good food, if we eat them, they will not allow those diseases to develop in our body. You hear it? You hear it? If you eat varieties of food, they will not give chance to those diseases to develop in our bodies. Good luck o. That's it that we are just coming in here. We have discussed a lot. Healthy diet. It means eating variety of foods. Less salt, less sugar, less trans fats, to reduce the risk of heart disease, diabetes, and cancer. Good food. There is nothing to be compared to good food. Oh yeah, for now, we're closing now. Evbare esi ọre, evbare ughughan. Evbare esi ọre, evbare ughughan. Ne umwẹ i na bun, ne omiẹnmiẹn i na bun, ne ẹvbi i na bun, ne a ghẹ mu emianmwẹ ọghe udu, ne a ghẹ ya lua, kevbe wẹ ne a ghẹ mu emianmwẹ ne ẹ gia gbe. Evbare esi, ne a gha rrie evbare esi, vbe ọ ghi evbare esi? Evbare esi ọre evbare ughughan, evbare ughughan. Ẹ i ta sin. Ẹbẹbẹbẹba, ọnii re evbare ughughan. Ememememema, ọnii re evbare ughughan. Izizizẹzẹzẹzẹ, ẹgbẹdẹgbe izẹ, ọnii re evbare ughughan. Iyan, iyan, yan, yan, ọnii re evbare ughughan. A gha zẹ guagua, guagua, ema nọ o, izẹ nọ o, iyan ne ọghẹdẹ nọ o, a zẹ guagua. Ọghẹdẹ ọ ma sẹ yan. Emwi ne ọ rre ọghẹdẹ ne ọ rhie ne egbe, ọ ma sẹ, ọ bun sẹ ne ọ rhie iyan ne ọ rhie ne egbe. Ebafọ, ọ ma sẹ kpogi. Evbare ughughan ọ ke da dọghẹdẹ. Ubẹghe, ẹ ma wa rhie ebafọ, ebafọ a wẹ, ọ ma miẹn igho ya dẹ ogi, ẹ i rriọ, ẹ i rriọ. Ebi owo ughughan ẹ nọ, eya ọkpa. Ọkhọkhọ ọ ma sẹ elama lama ne a ya dẹ rẹn, ọ wa dẹ uwu elama, ọ ya dẹ elama, ẹdẹgbẹdẹgbe a rrie elama. Ọkhọkhọ ọ ma sẹ. Amwẹ ne esagiẹn ye, ọ ma sẹ. Ehẹn, ọ ma sẹ. Ehẹn. Bẹghe, ehẹn ọ ma sẹ lama lama. Ehẹn ọ ma sẹ ẹwe. Ehẹn ọ ma sẹ hia fẹ. Emwi ne ọ rhie ne egbe, ọ bun sẹ. Ne a rrie evbare ughughan. Evbare esi ọ ra rrie evbare ughughan. Evbare ughughan. Evba wu wa nẹ, umwẹ na bun, umwẹ bun gbe vbe evba ima. Ẹdo, wa fian hin umwẹ rre, wa fian hin umwẹ rre o. Ẹhẹn, baba họn wẹ, iya, a vbe ye ẹfe rri umwẹ a, a vbe ye ẹfe rri umwẹ a. Tata kẹkẹ na rri umwẹ yọ, a ye ẹfe rri umwẹ, ko yọ. A fian hin umwẹ rre, umwẹ bun, ma rri umwẹ egbe, ma nẹ do. A gha ye vbe iwọnmwẹ, a na mu ra ye otọ na rrie, ọ wa danmwẹ wẹ, I, vbene a rhie umwẹ rre, umwẹ ma dẹ muẹn. Umwẹ ne uwu ma muẹn ni, ọre ne ọ bu gberra kha ni. Umwẹ ne I ya la uwọnmwẹ, ọ wa ma vberriọ. Wa rrie evbare ni, ẹdẹ gbe do yọ vbe yọ, ọ vbe wẹ do ya ba ẹre ni, ẹ i ghi ma na kha na. Umwẹ ọ bun gbe. Ne I mwẹ umwẹ, umwẹ ne bun, umwẹ na bun. Ne I mwẹ omiẹnmiẹn na bun, omiẹnmiẹn, omiẹnmiẹn, ọ rre emwi hia. Sugar ni ma tie uhunmwu ebo, uhunmwu ebo ni ma do ya ye igari na, ọ eva nọkpa, ọ omiẹnmiẹn ye. Omiẹnmiẹn rre emwi hia, omiẹnmiẹn ọ vbe rre uwu iyan, but ma dẹghẹ o. Ẹhẹn. Omiẹnmiẹn ọ rre alimo, omiẹnmiẹn ọ rre uho, omiẹnmiẹn rre emwi ọvbehe hia, omiẹnmiẹn, omiẹnmiẹn bu gbe vbọ. Egbe gbe vbe dia na. Ma gha rhie ma, ẹ na ta, wa miẹn ma o, a wa gha dọ rhie ma. Ima ghi lẹ ne ima nian. Vbọzẹ, ima na lẹ, ima ghi lẹ ne ima rhunmwuda ma miẹn nẹ, ebo miẹn otọ ẹre wẹ, omiẹnmiẹn ọ vbe rre uwu ima. I, ẹmwata, ẹhẹn ọrọre. Ima i na lẹ ne ima. Ma wẹ na dẹdẹ o, ekherhe evba, ọghẹdẹ, then a vbe fiẹ werriẹ, izẹ, a vbe fiẹ werriẹ, ẹkọ, a vbe fiẹ werriẹ. Erriọ nọ na ni mo, uho. Ne ebo tie beans, ikpakpalọ, eni ọ mwẹ viọ emwi ne egbe nẹ, ẹ si ọlọghọmwa. Ihẹnmwẹ, ikpakpalọ, iran si ọlọghọmwa ye egbe. Wa bẹghe ẹre. Ne uwa bẹghe ẹre. Emwi ne ẹmwẹ miẹnmiẹn nọ bun. Ne ẹvbi na bun, ẹvbi, ẹvbi rre ẹwe, ẹvbi rre mila, ẹvbi rre, vbe ovbi khin, ewẹn mila. Ẹvbi bun emwi ne ọ bun ma dẹghe, ẹvbi ẹdẹdẹ ma hiehie, ẹvbi. Emwi ne ẹvbi ye, a si obọ vbọ, a lẹ nẹ. Ne ẹvbi na bun, ne a ghẹ do mu emianmwẹ ọghe udu. Evba ne wa rhie emwi ne wa kha na ya fẹ, wa tie emianmwẹ udu. Iran tie heart attack. Emianmwẹ udu. A lẹ ne emianmwẹ udu. Evbare na na kha na, umwẹ ẹ gha bun vbọ, omiẹnmiẹn ẹ gha bun vbọ, ẹvbi ẹ gha bun vbọ. Ẹhẹn, wa te ru vberriọ, u do gha rrie evba ughughan, u i lẹ ne emianmwẹ udu. A do gha lẹ ne emianmwẹ udu. Ne a ghẹ do ya lua, ne a do ya lua ni, a do kpọlọ gberra egbe. Ovbi ọvbokhan, ọ wa do ya lua. A wẹ evbare esi, ọ rhie evbare esi. Ọ wa digba yọ, digba yọ, digba yọ, ọ do ya lua. Ne a ghẹ do ya lua, ya lua emianmwẹ dan ni khin. Wa họn a do. Ne a ghẹ do ya lua. Kevbe wẹ, emianmwẹ ne gia gbe, emianmwẹ ne gia gbe rre uwu agbọn. Emianmwẹ ne gia gbe rre uwu agbọn. Evbare ne ọ ma gba vbe na ma han nọ re, ọ siẹ. De ọ ma wa siẹ, a gha han ne evbare, a na rhie evbare ne ọ gba. Emianmwẹ ni a kue la egbe, ẹ sẹtin kpatẹ, ẹ sẹtin kpatẹ, ẹ sẹtin mu udo, ẹ sẹtin mu udo, ẹ sẹtin mu ọmwa guẹ, ẹ sẹtin mu ọmwa guẹ. Erriọ nọ wẹ do. Emwi ya vbe ọba ẹre, a gha fẹko, Osanobua ne ọ rhie ẹwaẹn ne ima. Evbare na re, ọ si emianmwẹ, evbare na re, ọ vbe mu ilẹkẹtin ne ọmwa, ọ vbe ye ọmwa de zian. A ye ẹwaẹn wẹ emwi hia fẹfẹfẹ, Osanobua ne ọ fiangbe ima o, isẹ. Ne ọ yan emwa Osanobua, ẹmwẹ ọghẹdẹ rẹ na, ibude ne u rhie mẹ vbe rhie ne Ẹdo hia o. Lahọ wo ne u rhie mwẹ emwi ne ọ demu vbe khẹ iran vbe orhiọn ima. Ne ima ya be gbe agbọn, ne a ya mwẹ ẹwaẹn ọghe uyinmwẹ agbọn. Ẹ gi ima rhie emwi dan, ẹ gi ima ye obọ ima rhie emwi ne ọ lọghọ ọmwa, lahọ wo Osanobua mwa. Fiangbe ima o, rhie emwi ne ima odẹ hia fẹ. Avbe erha avbe iye hia fẹfẹfẹ, Lahọ rhie ẹwaẹn nian ne a ya gua gha koko emọ vbe odẹ ne ọ gba. Emwi ne a ma ka yọ ne ọ maa, lahọ gie ima ka yọ. Emwi ne a ka yọ ne ẹ maa, lahọ gie ima ka yọ. Osanobua ne ọ dia ukpo wẹ mwa. Ẹdẹdẹmwẹ ẹdẹ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Thank you, O God, for what you've given to us. I have given it to my people. I ask, O God, that you give them the wisdom to know how to use this counseling to build better lives, to eat good food, and to strengthen their bodies, that they may not be susceptible to chronic diseases, that they might live good life for you. Thank you, O God. In Jesus' name, amen. Okay, diet and nutrition. We have not finished it yet. I'll tell you next week on Wednesday. We'll take it further. Thank you for coming. We are not many who came today, but God knows what is happening. Jaxi Jazz, welcome, brother. Kingsley Obiasuke, welcome, brother. Iyawewe TV, welcome, brother. Glory Iyamu, welcome. God bless you for coming. In the name of Jesus. We see you on Friday when we come to talk about our cultural values. Wa hia wẹ sẹ ne ọ rre ẹna. Eni wan ni rre, ni ghe ma owa, wa ihiọn wa rẹn ọ gha rre evbare na. Wa wẹ sẹ owa na rre. Osanobua fiangbe uwa. Avbe team ma gba rre emwa na, ne ọ do deba mwẹ. Jaxi Jazz, Kingsley Obiasuke, Iyawewe, kevbe Glory Iyamu, Osanobua fiangbe uwa. Ẹghẹ ne uwa mu ye rre, Osanobua ne ọ ha sa ẹre ne uwa. Vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. A miẹn egbe ya khuẹ o, ẹtin Osanobua ne u da zẹ, na do tọ ọghe Ẹdo, na do tọ ọghe arrọọ ọghe Ẹdo. Ọ te sẹ ẹdẹrriọ, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ etẹn ya do, wa wẹ ẹse o, Osa gu uwa rrọọ, Osa fiangbe uwa. Isẹ.